Sidai thanani bising khobjak Barkathal Birmohon Mukambari Amchayo Twisani Hachingsa Raidachaya Lamatui eba Raidachaya Twi Khulai tonglaimani jora Tisai tonglaimani jorabo Amchini Lukurok bai Kasukha Romjakha Forest Department no Chakri khlainai khorok brai Kasui narakjakha Forest tangbedekni malkhung Sawai mankha Raidachaya Twi Tisa Twisani Hachingsa Khurnai rokni thani Rang khangna phayei amchini Lukurok bai dadak sidak manjakmani koktoma yagulo kasui narakjakha opati mungruk sawi nangai thanglaikha or Raidachaya Twi Hachingsa khuromlaimani jarei bai tongbaikha tima tisani kinar lomui tongbaikha tima tisa ganarogo tongnai rokni nokhuk waire wai sasani sawibo siring bonong tangbede ulokhe borokni bo yak tongo Rang bai bukuk muthubri tonijaka hanai kasaka koktoma pai thago kheble amchaini Lukurok bai dadak sidak manjak laikha Khai coverage khaimani bagai moni karon hingga जों borongno barbar saka Hachingsa tisanani op khaidi hinai aboni porbote bo borok kuno aboni uko ya mani ya chini kogno tisanya tongo hingga tini khai borok dol malai thanglai ke जों tikili angai chini para rok thana nai tongbai kha jotono lama thana nai tongbai kha kheto thangbai kha pura totally thangbai jak sungno sini yango hingga जों oboni bagai tongmanai sukliya barbar samani yango borong mani yangai जों tini khai thangai borongno kisa uko nahalai kya 100 nahalai kya emne kaibe surok machine machine 20 ta khairok ngan 20 ta rok kaus bodon koro mindless trok to kaus sok to bagai bongni kuno kagos potro gerai kuno license pension gerai bongni gerai nya gerai disai tong obo boseng sia borok mas mani ya ketu power manjak no hni wa ma wan chu gota gai जों barbar tong malai liya bono oi ma thanglai ke jini jaga thangjak bule lok thangja जों bokha tong maliya ma thangka cost pen khana ba kani soikani jaga thangja bazara kheto thang pano sini do kheto thanga onok thangka जों boro thangnai boro tongoi nyai जों obo sisini asol जों boro thang tong nyai lama to thangjak no barbar thangai bongna mana borok mani kyar khayata tini hingkai forest rok phaipu rangna phanya bagai sare kata digi rogo gai saijona borok sinjang ni nukha hanta gai nukhai forest rokno sungkapo norta ni hai borok rangna phanya hayu hinsapo gai at kaisa dolok parani je a saijona nungai ro joto borok no sahabakya phun khakya gai khara lake joto parani no kuthulai sungno kolai kata gari no ato khaina na bagai gai sung khanya sini no sung aro sogo ya sini gari thang pakya khan thang ka gari no ba anar mai rok sabi ton mani sar bai tar ke ba oi thang aba ke khat thang kata emne khoro busu phebeni forester le bisile banja sung no goli yatai ko puisa mani ko baca ngai to pana sung nar da mano hne joto amsa ni borong no joto no thumboi sung gari ka sunani hne thangmani sung gari se malai liya bongno mayani gur bongna mayani gur khai misino sung ko khata sin ko khanyen ba to tamang kha emne tomungno tabu sok sung te bo kotor sarang makhaya kara lanyo जों ma kholai ya sini jaga thangja jaga kaise ni pas kani soi kani jaga thangja kai bor to Hachingsa tisai jawo bor khai ton mutamti bor khai asoda arang khai jalai sini kai bohok sika ma wongai kheto jomi gerei sung poi soto pusaputi tam kalangnai tam phunu kalangnai sin jaga ro ha o kamni mo hai Birmohon to Birmara Birmohon na je Hachingsa tisma jaka mokam apo mokam Barkathal khobja ko amo to jago chini Birmohon bo khobja o je balo Hachingsa ti hitong bai mane busro poribar mane bokami ro kisi no song hana sob theke ngai ko sini o tibro Birmohon Sinteram Sakma patini thangka patni esrai
সুনাই পর্যন্ত থাকা আই নিখাই কেন তো বরক লাই করি সিনো তৈ বড় মকাম মিনো বরক খাই ঠিক আছে